Mm? Hey. Ko Penny tēnei! This is Penny! Mm. Ko ia te Honda Civic o Jonah Lomu! She was Jonah Lomu's Honda Civic! I te wā, he tangata noa iho ia. Hey. When he was just a man. Hey. Ko Accord tōna māmā. Accord is her mother. Hey. Ko Legend tōna pāpā. Legend is her father. Hey. Oh, yeah. Ko Vigor tōna tungāne. Hey. Vigor is her brother. Yeah. Ā, ko Integra tāna teina. And Integra is her younger sister. Yeah! Auē. Ko tāna mahi i mua, te kawe i a Jonah ki ngā wāhi katoa. She used to take Jonah everywhere. Oh, yeah! He tino paruparu ōna whāriki katoa i aua wā. Her carpets were very dirty in those days. Yeah! Ha ha! Woohoo! Te āhua nei, he tino kaha, he tino manawanui hoki ia. It's likely that she's very strong and very patient too. Ki te kawe i tētahi tāne pērā te nui? To carry such a big man like that? Yeah. Ki te whakarongo hoki ki ngā waiata tino hoihoi and listen to all that loud music as well. E. Oh yeah. He aha tāna mahi ināianei? What does she do now? Ināianei, ka kawe ia i a Katie. Today, she carries Katie. Eh? He kaiwhakaako ia i te reo rotarota ki ngā tāngata turi. She teaches sign language to deaf people. Yeah! Ha ha! E hoa, he kaha tonu a Penny. My friend, Penny is still going strong.